tamu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait i Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mete. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding limang misterios ning tula, ing mumuna misterios, ing pamikatawan nang tau ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Immaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami at ibie pu kekami ing kapayapan. Kaduang misteryo, ing pamandalu ning Nuan a Birhen king pinsan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu kami. Apung Immaculada Concepcion. Ipanalangin yu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami, at ibie mu kekami ing kapayapan. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning banal, ay, do, nanu ita? Pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apung Immaculada Concepcion. Ipanalangin yu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami, at ibie mu kekami ing kapayapan. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikawas mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Immaculada Concepcion. Ipanalangin yu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami at ibie mu kekami ing kapayapan. Ing kalimang misteryo, ing pangawala na at pangyakit Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka Kristo, karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin yu kami. San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu kami. Apung Inmaculada Concepcion. Ipanalangin yu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami at ibie mu kekami ing kapayapan. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, ibie mu ing yumu, mangapanaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pemalagwan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keng karna ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning panlako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atian mu. o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, apyabutan mi mu naman sana pu iti, king uli na namang mesabing Jesucristong Ginu mi. King uli na ning pamailas at pangamate na king krus, apangaintuliran mi sanang bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Aku muna. Aku nang mamasa muna. Uli ning tanda pa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nga mu na wari, O Espiritu Santo, aktangan mu ring king sala mu ding pusu ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios a pepasala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami ing agyag na mu rin iting mal a Espiritu kekami, king mabiasa ke sang dapat king matulid at mitutula keng e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, dinalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, king mabilug a pusu ku, malsinta ku keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu. Pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangga pepatula king pamigaganaka, at pag-amu-amu at pamanyampat. Aku pu, Dios ku, dungsaupan mu ku king mal a grasya mu. Tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala, lain kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikit misal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku, manalig ku king masakit. O Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku at ikapandatila kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e mirit ngang kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditak mangdungis, o maligayang Birhen a pipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, ari ding angheles ampon santos, king mipnung kapakumbaban, sasamban da ka at gagalangan anting Indu ning Mengabus kaku, a king bista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawa ning sinta na, ing kagalangan ampong kapurian sukat kung iyain keka. Uli niti, ipanigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun kung keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasala, ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli na niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ring pakalulu. E mu malyaring e ika lunus at king kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, king mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Papangindapatan mu kung matungge anak mu. Ban king lubus a kapanaligan, iyagkas ku naman keka. Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. Bapu Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin ning kawalung aldo. O alang dungis at maslag a aldo, kanunuanan a Maria, makitutula ku pu keka. King ing Dios, king pangapalyari mung tau, liguran na ka minsnang degulan a grasya, maigit at makalalu king grasyang akayatinan da ring sablang angeles ampong santos, king kapamisanan ning kabanalan da pangaintuliran, pasalamat ku pu. Layun pagmulalan ing malusuk a kalam ning Malas Santisima Trinidad, a linugud keka keting e pasabing grasya. Uli na pu niti, mangaintuliran na ku pung makiablas king grasya ning Dios, at e ku sa sayangan gamitan kapilan man ing nanumang dewakan, ibayu me wari pu ing pusu ku, at pagkalub mu sa pu kaku ing makasisi na ku sa ibat ngeni, yanasa. Litanya. Ika na maglitanya, Suga. Litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa alang banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang kayumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairu-iru. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usu. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a isukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a isukat ibantuk. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamal a debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisipaulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng garing bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampung karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhines. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua kaladua't katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawing leguan. Mariang pawang leguan. E ka kaya, e kayakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka kayakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balen mi. Ikang santungan ding ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. O Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Papamamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Kami. Birhen kang e mimusingan. Birhen kang e mimusingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung baiting anak mu. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid pagkasautana ning bugtung mung anak mu, panikapu mu pu keka, king anti ning pepasubalian mu ne mang miritkan king nanumang dungis alang-alang king makatalagang kamatayan na, at ning mal mung anak, pagkalam mu ne man sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiabung ke sana, kaybat ning melinis at ngalang dit mu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. O Dios a manibat at kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu ing karing mata mu. Karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor, a mimiral king mabilug a kabinyagan, pagamuan mu mi keka, king luguran meng grasya, ba nong apangasnawan king amanu, at mayap a alimbawa, ring penibala na, ba yang miras king sadsara ning bie a alang angga, kambe ra ding obeas a peniwala mu kaya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampati ka mu ing panibatan ning pakalulu, ulindanan mu sa pu ing pamanalangin ning Santa Iglesia, manyawad lugud ampong pakalulu, mangga ipanabang mu kekami ing kayaduanan mi keka alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Kagalayan king kalinisan a pangakakli nang Mariang kasantu-santusan, o Birhen a lusuk sari king yumu, mipnung kalinisan, sadsad a leguan mu. Isaplalan ne sa ning siwala ku ing minlungang palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis, mambang asusena, masamyung bulaklak king banglu mu't minluga. Bukud e miritkan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguan mu't sampat e ya manalimbawa. Kekang kalinangan keting yatu, alang magustang meyakit a akabas mu sa. O alayang maslag, a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban, ning maslag a aldo, tune katuliran, king ganap a sala, mipaimalanan. O maslag a aldo, manalumpakan, matas nang trono king kaugtuan. O lusuk king yumu, keyang kaligayan, mapalad nang siudad ning Dios San Juan. O maslag a tala, maningning matindag, maulang pamuti at panagaula. Ning pirmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misna king linis, malino salamin, sala ning banua alang ditmang kulimlim. Atalastas ku ining kebaban, pihung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang a kalam ning banua, malugud mung pusu, tune sisimpa na. Takayanan me sa, Ginu, dinan mu ya, ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mu waring malagung makaslag, sulung tukyan da retang maglayag. Nung mikelangan ing karelang panlakan, maging giya rang pupus bang e milinsad. King aslag mu't sala, suluan mu ku Ginu, ba kung e malili kening pake ku. Ikat aliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid ban e milisya ku. Daun, kanunuanan a Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala mu sa ku, Ginu mi, mangga ipatangal ing saup mu, karing anggang dururup lalapit keka, kalinis-linisan a Birhen Maria. Ipanalangin mu kami. Ba keng mangintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, pigkaluban me pung pematulan ing yatu, ipanigapu mu pu king kapamilatan na ning Birhen Maria, ing Indu na, ing apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu rin ning Ginu ming Jesucristo, king Kristong Ginu mi, ya nasa. Indung alang musing king kekang aus, arap ning altar mu, niyu ke dururup. Ave, Ave, Ave Maria. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tayu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan nang Mayap a Pastul at ding mituki-tuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, kambe da ring karelang familia. Para king masaya nang kebaitan, 65th birthday nang Romerico Dizon, Christine Kate Salazar, Jesse Salak. Para king quick recovery nang Carlota Dizon Gugulan. Para king successful operation and complete healing nang Rogelio Manialak. At antimu rin, iyabe tala ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, para king death anniversary nang Emerita Rivera, Modesto Catalino Dizon, antimu rin, Leonor, Noli Senior, Edwin, Conchita, Gregorio, Olivia, Seferina, Eduarda, Eliza, Alejandro, Juanita, Segundina, Javier, at ding eganaganang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun karing sabla. Lunes ning kadua nang Domingo ning Adbyento, kadua nang aldo, Triduum Misa, solemnidad ning Inmaculada Concepcion, prinsipal nang patron ning Pilipinas, at kapigaganakan kang San Nicolas de Bari, Obispo. Anting metung a pamilya makatipun king dulang ning Ginu, makiabe ta pu at ikanta tayang dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, atsu tana king kadua nang aldo ning Triduum Mass para king kekatang kapagsadyan king kafiesta na ning Inmaculada Concepcion. Kaniting misa yampang tala ring kekatang panalangin at kayadwanan at kapagnasan. Patangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung pakalulu mu sanang pakiramdaman ding kekeng panalangin, kambe ring dalise at masigasig a kapagnasan mikanasa ke sanang maging karapat-dapat magmasusi king makapagmulala nang misteryu ning pamikatawan nang tau ding kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing disyerto magsaya ya, at karing gabun alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyerto dalit ya, at kulisak king tula, maging anti ya karing bunduk ning Lebano, king legua na, at maging mataba ya, anti ring marangle ning Carmel at Saron. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit de ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal, at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu, at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la, at terak, at detang pipi, kulisak la, at king tula ra. Magus ing danum libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun, kumatmu yang sibul. Karing lugal a sadya rang tuknangan ding animal at sakali, tike at timbu ing tumubu. Mika malualas a dalan karin a mayaus ing dalan ning kabanalan. E makadalan karin ing ninumang makasalanan, ni e la makapaglinlang ding mangmang karing daralan. Karin alang mayakit a leon, ni e la lumabas man ding animal a mitmung bigsikan. Detang linigtas ning Ginu, ilang dumalan king panuli ra karing karelang tuknangan. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan pa man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang mikitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul naman ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Mapalad ka, o Maria, uling keka ya mibait ing ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo, kabang i Jesus tuturu ya, makalukluk la ring mapilan a Pariseo at eskriba a menibatan karing miyayaliwang balen ning Galilea, Judea, ampon ibat Jerusalem. Ing upaya nang pakayap ning Ginu atyu kang Jesus. Darala de ring mapilan a lalaki ing metung a paralitiko a makabili king metung a pagkeran. Buri reng lub king bale ban ilapit kang Jesus. Uling dakal la ring tau, ala lang adalanan ba reng alub. Inya, inukyat de king bubungan at biklas da ing tisa at karin de inugus ing pagkeran na busal ning tau at king mismung arapan nang Jesus. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, ngana king lalaking masakit, "Kakaluguran, mipatawaran la ring kasalanan mu." Misabi-sabi la ring eskriba at Pariseo, ngara, "Ninu iting magsalitang kalapastanganan king Dios? Alang makapamatawad kasalanan nune mu ing Dios." Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan. Inya ngana karela, "Bakit makanyan ing isipan yu? Isanung mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patunayan ku kekayu king ing Anak ning Tau atin yang kayupayan mamatawad kasalanan keti sulip." At kanita sinabi na king lalaking paralitiku, "Talakad ka, pusanan me ing pagkeran mu, at muli na ka." Kanita mu rin king akakit da ngan tinalakad ya, pisanan ne ing pagkeran at minuli yang pupuri king Dios. Ila ngan, lubus lang mengasdan. King mitmung takut, pinuri ne ing Dios at ngara, "Makapagmulalang tutu ing ikit tamu ngeni." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Siguru pu ikayu man aranasan yu na ini, pablasang deng keraklan kekayu malapit keng pisamban, e ku buring ausan dagis pisamban, ne pu. Pero malapit na keng pisamban, makayanib tamu kareng miyayaliwang religious mandated organization, maralas tayung damdaman ini. "Pakipangadi mu na ku," ngara. Seminarista ku pa pu, daramdaman ku ne yan. Potang deng kamag-anak, deng pung kaluguran, balu ra atsu ka keng seminaryu, among, "Ay, brother," ngara pala, e ku pa among kanita, "pakiabe mu ne keng pangadi mu ing anak ku," ngana. "Bakit pu, ninan ya?" "Mag-board exam ya," ngana. O kaya neng kai, "Pangadi mu ku ne," ngana, "bakanta masikan kung masikan," ngara, lalu na reng miyaliwang dara at bapa a medyu makidad na. Neng kai pu, anggang yang mu bayu-bayu kung pari, maralas kung magpusung. At neng kai makibat kung ya ke mu sarili ku. Ot papangadi ya kaya ini, ot e mangading dili na, ngaku. E biasang mangadi, ne pu. Pero I realized, anya pung pari na ku, Potang atin datang kanaku neng kai keng kumpisal. Kukumpisal na ing kasalanan na ning asawa na, alimbawa, ing pung mister ku atne pu kabisyu, ngana, o kaya ing anak na yang kukumpisal na, ining anak ku atne kasya sa buntuk, ngana, imbes na mag-aral ya, makanyan, makanyan, makanyan. Nya pung bayu kumpare, uling idealistic ka pa, ganun mung sabian, paburen taya pu ita, kasalanan ne ning asawa mu. Paburen taya ita, kasalanan ne ning anak mu, ikayu pu, nanu ing kasalanan yu, ya pung kekayu ikumpisal kanaku. Pero potang mikakaidad ka, you realize na dakal a bage neng kai, anya kukumpisal da la, uling wari reng makabayat karela. Makabayat ya ing anak da, makabayat ya ing asawa ra, ne pu, o kaya neng kai potang papapangadi la, o ining mabayat dang daralanan ngeni, lalu na nung ating masakit keng pamilya, pakipangadi me, ngana. Mabayat yang panamdaman mu naman potang neng kai ing problema masyadu nang matas, at neng kai e na ka maibug mikirut. Oro, o ini pu itang ausan dang paralysis. Balamu paralitiku na ka naman, e na ka mikimut. Anya pin, you rely, medyu mamasa ka, manalig ka ketang mas matibe kasalpantayanan kesa keka. Manalig ka ketang mas malapit keng Apung Ginu kesa keka. Kasi balamu, you feel so helpless. Tang balamu e na ka mikirut, tang balamu e na ka milapit keng Apung Ginu. Na neng kai balamu pati panalangin mu, e mu na agyung yapse man, uling neng kai pati itang pag-asa, diritak-diritak para keka. And that is what we call paralysis in life. Neng kai balamu paralitiku na ka naman. Anya pin aintindian taya ining ebanghelyu keng sinabi na ning Ginu tang Jesucristo, atin kanung paralitiku a dela ra dening kaluguran na at linapit de kang Jesus. Bakit? Kasi ining paralitiku, ala ne mang sikanan. Ala ya pung kayupayan para ya milapit yang dili na king Apung Ginu. He needed his friends. Kailanganan na pu ing saup da ring kakaluguran na ban ilapit ya keng Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, e man makanta kalagua, e mu kabud ing linapit de. E la kanu maibug milabas uli da ring keraklan da ring tau. Nanu ing gewa ra? Inukyat de pa keng bubungan. So you could just imagine, makananu ya kasakit ita. Ita nang ibuat me ing paralitiku, mabayat ne. Iyukyat me pa keng bubungan. Kaybat baklasan mu pa ing bubungan at karin me ibaldug ketang mismung tulid na ning Ginu tang Jesucristo. These friends are real friends, tutu lang kaluguran. E re pu tebili, e re pu belag, ne pu, at bemanatili deng kakargan, angga ketang ilapit de keng mismung arapan na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing mayap nang balita ning Ginu. Sometimes we feel so paralyzed. Balamu mu pu e ta na maibug mikimut karing mga bayat tang daralanan keng bie, karing miyayaliwang kapagsubukan tamu king bie. But we have people around us, deng taung makapadurut kekatamu, ila reng kakaluguran tamu, ila pu reng makalapit kekatamu papunta king Apung Ginu. Potang matatda ing pag-asa kekatamu, akit tamu ating pag-asang maragul kening tau ngeni, manalig ka kaya. Potang ing sikanan tamu dimut na mu, pero akakit me ing tau ngeni at ne king kasikan king kasalpantayanan na, kaya tamu pu kumapit bang kanita milapit ta pa keng Apung Ginu. Anya pin pu kening kadua nang aldo ning Triduum, ala kung aliwang aisip nune ing Nuan a Indung Birhen. Potang e ta na agyu, pota pung magkakasakit ta na, potang e ta na maibug mikirut, uli da reng mga bayat ampong mga sakit tang daralanan keng bie. O yan ing Indung Birhen, malyari tamu pung pasaup kaya. Nya pin potang mung ausan ta ya, nanu ing aduan tamu, ipanalangin mu kami. E na sabian kekatamu kalupa ning paring mataba, e ka wari biasang mangadi, ngana ali. Pero ing sabian na, malapit ya keng Apung Ginu, itamu malyari na katang ilapit king Anak na, king Ginu tang Jesucristo. Potang mabayat na ing daramdaman tamu king bie, lawen mi ya mu. Ala mang kalingkingan ketang beyatan a dela na ning Nuan a Birhen, anya pin sabian tamu, Saupan mu kung mamitbit kaniti, at ilapit mu ku keng Apung Ginu. Kanita ya pu lakwas mayayakit ing kasalpantayanan, angga ketang tuluyan na kang pakayapan ning Ginu, kalupa na ning paralitiko keng ebanghelyo, pepakayap ne, tinalakad ya, at kaybat pinuri ya king Dios. When all the paralysis are gone, because of the friends who helped us out, sana itamu man, king pamagbalik king Apung Ginu, kapurian, kapasalamatan, at mitmung tula ing kekatamung ipakibat king kasaupan da ding tutu at mayap a kaluguran. Amen. Pakamalan kung kapatad, mitmung tulang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, mas masigasig tamung aduan ing keyang pakalulu, ngatangan pung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manatili ya sa ing Ginu king keyang iglesia, at parati neng ipaglualu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Maging payapa sana ing kekatang kapanaunan, lalam ning keyang pamanganlung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ipawi na sana ing sakit, idayu ing danup, at ilako ing sablang kagutgutan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manatili ta sanang tune talapatutu king keyang lugud para king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, alang kang nasang mabating nune miligtas la ring sablang tau. Mitmung lugud mu sanang pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, king kekang ganaka, tanggapan mu sana reng kekeng ain, ayampang mi la sana keka, uling minuna mung binye kekami. Pakinabangan mi no man sa keti king yatu at tairan da kami king alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Osana king kakatas-katasan. Violet. Sabian mu kang Abel, Violet. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakinabangnan mi la sana reting misteryu ning kekaming kaligtasan. Agyamang mabibie kami busal ding bage lilipas, gawan da na ke man sanang mau karing katutuan ning banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting igkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Mal a Kaduang Persona, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman pu ning lasa't kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa pu ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bukas pu, mikit-ikit tang pasibayu king kapupusan na ning kekatang kapagsadyan king Triduum Mass para king Immaculate Conception. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.